Sebelum nonton video ini, jangan lupa like, komen, subscribe, sama penonton. Jangan lupa ya, follow Instagram kita ya. Belakang ego belakang. Wan, ngapain sih Ada apa? Itu jaga kiri lu. Kenapa? Berisik banget sih lu, Do. Ah, minta beli apa sono bapak lu, beli. Ini mau apa? Ah, terus gua lagi ribet nih. Udah pelit lo. Muncing ah. Aduh, aduh, Sono sono aduh. sono. Muncing ah. Lu sono sono. Oh, lu gangguin bayi lu. Ah. Aduh, gua juga pengen kebelet kencing lagi. Do, do, tungguin gue, do. Ah, sama gua mau juga gua. Iya, iya. Dodo, udah gede belum sunat. Eh, bocah, bocah. Dodo gede-gede belum sunat, noh. Ih, najis. Ih, bocah. Ih, bocah gede-gede belum sunat. Ih, Aman ah. Udah aman. Berarti gua aja bang kota. Wah, mau coba main bola tuh. Gue ikutan ah. Ah, bocah, gue ikutan ah main bola. Ah, enggak, lu aja belum sunat. Ini lu. Enak pisan gini hari ini ngadem di pohon bambu begini mah. Kan gua kata kayak apa lu gut mulu ini deh. Gila. Ah, aku malu sama teman belum sunat. Ah, aku malu. Aku belum sunat, dicengin sama teman mulu. Ah, Oke, aku belum sunat besok. Sunat. Ntar dulu nih pohon bambu ya belum laku-laku lu minta sunat. Ntar kalau udah laku nih pohon bambu baru sunat. Kelamaan be, jangan mau bambu be. Sunat. Kurang ajar lu sama bapak lu. Sunat-sunat gua kagak punya duit lagi gua cuma minta sunat bae dah. Ah, gila. Kagak gablek. Gua cuma minta sunat. Duit kemana ini gua ya? Si Yana kayaknya nih punya duit nih. Pinjam ah gua ke rumah Yana ah. Aduh. Gimana bisnis lancar? Bisnis yang mana nih? Eh, lu bisnis lu banyak ya? Itu yang abon capung. Oh, abon capung lancar pisan itu mah Mantap dah. banget dah itu mah kalau gitu mah. Enak sih emang kalau orang bisnis. Ini gue sekalian mampir ke rumah lu mau ada yang gue omongin juga. Ini nah ada yang gue omongin. Eh, Salam. ya. Eh, Enak apa pada nongkrong? Oh, yoi. ada apa nih? Lah, tumben lu ke kemari. Ada apa? Ini Yan, ada yang pengen gue omongin maksudnya mah. Ngomongin apaan sih? Ini, kalau gue pengen sunat. Cuman duit ya kagak gablek. Ya lu tau lah, ngerti dah maksudnya mah. Udah ketebak kepisan ini mah ujung-ujungnya duit. Bener emang lu mau minjem duit? Iya, itu lu ngerti. Emang gue pengen minjem duit sih niatan mah. Ya elah, emang lu butuhnya berapa emang? Bakal sunat mah. 5 juta kali ya, cukup kali ya. Set, 5 juta. Iya. Dah, lu ngapa, Gi? Tadinya gue kesini mau minjem duit luan sama lu. Nah, lu minjem luan lagi. Baik, dah. Kalah lagi cepet deh gue. Ada Yan. Ada sih, ntar gue lihat dulu ya. Buat gua ada buat gua. Ya dia duluan pan yang minjem. 2 juta. Udah gue balik dah. Bat lu. ah. Gua yang minjem duluan lu yang ini. Togi ngapa sih? Bolehnya iri boy ya, gue rumahnya. Tahu, lagian bukan kayak lu baik to the point kalau minjem duit mah. Iya, orang mah langsung ngomong apa ya? Ya, gue lihat dulu nih, ada duit kagak ya? Kayaknya gue nggak ada cash nih. Nih, gue kasih 2.000 dulu deh. Ntar 2.000. sisanya gue transfer. Bener ya, transfer ya? Iya. Oh, jadi ini gue balik deh ya, buru-buru gue pengen ke Buset bengkong. deh, langsung balik Mancerin bae lu. bengkong. Yaudah gigi, soalnya dah. Makasih ya, nak ya. Yo. Ya, gue balik ya. Ya, Assalamualaikum. salam. Buset, manjerin bengkong 2.000. Tetep pengen beli kerupuk kulit kali gue ya. Nih Tong, kemarin kan lu minta sunat. Nih hari ini nih, gue penuhin dah kemauan lu sunat. Eh, Ya be, mau lu bener ya? ya be. Yaudah salim dong sama mak lu dong. Hati-hati ya, Tong. Oh. Lu juga tuh jangan lupa ntar. Tangga tuh undang-undangin, ntar balik dari dia sunat langsung aja Tan. Ya, Bang, siap. Udah, ayo berangkat. Salim dulu. Hati-hati ya, Bang. Iya. Ayo Tong, berangkat Tong, kita Tong. Naik. Di belakang. Eh, bocah, gue sudah. Tong. Ayo turun dong, sono rumah bengkok mana? Kagak ada pisan ya dateng ya yang mau potong tititnya. Nah, sampai ini kita nih rumah bengkongnya. Sakit lah, Be, sunat, Be. Kagak. Assalamualaikum. Misi. Kagak ada yang nyaut tapi ini ya. Assalamualaikum. Kong. Waalaikumsalam. Oh, ada tamu nih. Perlu apa nih? Ini Kong, anak ayah pengen disunatin ini. Waduh, kebetulan nih golok baru diasah nih, masih tajam-tajamnya. Tuh, pas pisan ya udah Kong sunat. Ya, udah masuk ke Ya, dalam. Kong. Diem-diem dong ya. Bapak potong ya. Iya. Potong ya. Wah, kena nih. Aduh! Al! Al! Aduh! Kong, makasih nih Kong ya, anak ayah udah disunatin nih jadinya. Iya, biar cepet-cepet waras ya. Ya, amin dah Kong ya. Ini Kong, ikhlasnya Kong ya. Ya. Pamit dulu Kong ya. Ayo. Salim. Ya Kong, Assalamualaikum. Ya, hati-hati ya. Ya Kong. Jeng, habis beli baju. Nah, beli di mana tuh? Biasa di mall. Lu beli apa? Baju apa lu? Biasa baju-baju bermerek. Lu beli Gua apa? juga beli sepatu kali, biasa yang Nggak kalah, pendek-pendek. gua juga. Lu beli apa? Tas gua mehong-mehong. Jeng, lu tahu nggak? Apa? Si Dodo anaknya Bang Yudi. Kenapa tuh? Itu mau nyunatin minjem duit berondong gue. Berondong lu? Siapa berondong lu? Si Yana, ada demen anak gue. Minjem berapa? Ada pokoknya. Terus? Gue jadi nggak bisa jalan sama dia ya. Secara tuh Bang Yudi. Kita nggak bisa traktir-traktir dong. Nggak Nggak bisa ada. jeluk-jeluk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tumben kok kesini. Ada apa ya? Ini Po, saya kesini kan anak saya Dodo sunatan. Saya pengen ngundang, nanti jangan lupa datang ya Po. Kapan? Nanti sore. Oh, insya Allah ya. Insya Allah ya. Halo ya, Pak. Ya udah Po, pulang dulu ya. Makasih, Pak. Ya jangan lupa hadir ya. Iya, Pak. Tuh kan, gue bilang Oh, iya, juga apa. bener. Ya udah ntar kita kondangan yuk. Yuk, pengen tahu juga sih apa sih ya yang ada di situ gitu. Iya, yuk ah kita lihat gimana sih dia pestanya. Iya, ini nyampe nih, ini. Tong, kabar ya, tong. Turun. Yan, Enti, Yan. Sini malu nih ya. Sini dulu. Enti, ini anak lu nih. Anak mama udah pulang. Nah begitu, anak aki mah kudu sunat. Enak kan? Apa yang? Sakit. Ini kan enak, tong udah sunat jadi anak aki. Cemen banget. Itu gimana tuh? Tetangga udah lu bilangin belum? Udah Bang, tadi udah ya bilangin. Terus itu janur udah lu bikin belum? Udah beres. Jadi gue ngeliat janur dulu ya. Lu ganti baju ntar ya. Siap Bang. Janur gua taruh mana? Tuh situ, Pak. Taruh situ, taruh sini nih. Oke, sini, siap. pindahin sini. Siap. Sini nih, senderin sini nih. Dulu. Ini janur 3 juta begini bentuknya. Lah emang kayak gini, Be. Ngasih 40.000 doang. Loh, 40.000? Lah, 3 juta. Lah emang iya mau berapa lagi, Be? Iya juga sih ya. Yaudah dah. Udah lu bantuin gua dah noh, ngundang noh tetangga lu panggil-panggilin sana ya. Ya, siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bocah kecil mulu itu yang datang lu bener kagak ngundangnya? Lah bener Bang, tadi ayah udah ngundang. Itu tetangga-tetangga bapak-bapak pada diundang kagak? Bentar lagi kali Bang dateng. Ayo Neng masuk Neng. Temen-temen lu ya, Dok? Sama deh, Dok. Iya. Siap, Dok. Selamat ya, Dok. Selamat ya, Dok. Iya banyak Selamat ya, dong Dok. temen lu. Iya bener, banyak bener. Selamat ya, Dok. Iya. Banyak banget tuh yang datang tuh. Tuh, amplop kasih sama lu. Udah sini, amplopnya belum megang. Ah, gue nyimpen ini. Beli apa ya, Mak? Gimana aja lu? No, si Dodo no udah sunat no. Mau udah sunat ya? Udah. Datang nggak? Ayo. Yaudah yuk. Ayo. Rapi-rapi. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Woi, Dok, sunat lu, Dok. Oh iya, boleh sunat nih. Iya. Nih, Pak, ya. Iya. Iya, Dok. Makasih ya. Kasih ya tong ya. Ya, Mak. Ayo Jeng, kita berangkat. Oke, yuk. kapan-kapan ya. Iya, Po, makasih, Po ya. Dodo, Bang ya. Iya, Bang ya. Iya. Bang, selamat ya, Bang ya. Po ya. Do, selamat ya, Do ya. Makasih ya, Po ya. Po, selamat ya, Po. Iya. Jeng, undangan gak ada apa-apa sih. Boro-boro ada dangdut. Lah katanya minjem sama brondong lu duitnya Si Yudi mana? mah Nyari duit, Jeng. Air aja kagak ada. Aus, aus ini di mana sih? Ya bro, Dok, udah sembuh lo? Udah dong. Yaudah mabar yuk. Lah, gua mau nyampe belum beli. Lah kan lu habis sunat. Duit lu banyak pasti. Aku di bapak gua. Udah minta sono bapak Pulang lu. dulu ya. Iya. Bob. Oh iya ya, di sunat gua banyak ya. Aku minta bapak ya, mau beli HP ya. Assalamualaikum. Salam. Ya, mau gimana ya? Ada no di dalam. Mau ngapain lu nyariin Babe? Gua nanti sunat mau beli HP. Di sunat lu tanyain, minta sono sama Babe lu. Bang, Bang. Apaan sih? Gila. Berisik banget gua dulu ah. Apa sih emang? Tuh anak lu dari tadi nanyain duit sunat mulu. Beh, di sunat mana? Buat apaan lu nanyain duit Beli HP. Beli HP lu. Lu apa? Nah ini hasil duit sunat lu. Gua juga kan belum sunat. Gua pakai jadi bakal gua sunat. Ya. Bagaimana? Kurang ajar lu jadi anak. Ada ntar malam-malamnya, Neng. Ada.